Hello, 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 tlawmpal ah online service kan thawk hna lai. Kan seh kan vun remh ta hna i tlawmpal kan vun tlai deuh. Chikkhatte kan hngak rih u law kan vun thawk colh ko hna lai. Hello, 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 hello. Hello, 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 Chairman. Hello, hello, hello. Hello, hello. Aw chairman, kan in thawk pah hna lai. Hello, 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 hello. Hello, aw thiang ma hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello. Asiahcun kan caan kan thawk hna lai i tuzing hi kan tlai ngaingai. I a ruang cu kan seh kan vun thiam lo i kan seh tlaitu kan tlaihpiak tawn tu hna kha COVID suspect an si dih caah tuzing hi an ra kho ti lo i cu ruangah cun a tlai bal lomi tong bal lomi nih kan vun tuah chun tikah nazi pakua in kan tuah cang i tu hi nazi pakua in pahra cheu si cang hi ta. Tutiang bak hi kan vun tuai tam mi si. Zingka nazi pariat deuh in kan tuah lai tiah le mei kha rak thi hawi. Cu si caah hi lungsau tein nan kan hngah i kan i lawm i tu kan vun thawk lai. Bawipa ni voikhat te kan i pumh si ko caah nazi pakhat tiang kan i pumh zongah khan hi zeihmanh a poinak um lo i lungsau te tu in a um khawh kan i zuam hna lai. Kan caan hman ding ning ka vun thanh ta lai i keimah nih chairperson ka ṭuan lai i cuticun ṭha herh ning in hla hna kan vun sa lai i Pathian sin lawmhnak biachimnak le camnak kan vun ngei hna lai. Cun thawhlawm ca i thla kan campiaktu dingah le solo a kan sakpiaktu dingah khan siamah sawte si ṭhan te lai i a herh ca i thla camtu dingah khan Reverend Chan Hin Thang si te lai. Cun Pathian bia kan chimtu dingah Pastor Tuang Za Thang si lai i a donghnak thluachuah petu kha keimah ka vun si ṭhan te ko lai. Cucu kan caan hman ding ning siseh law Cathiang pakhat tein ka vun rel lai. Jehovah cu ka dawt, zeicahtiah ka aw le ka nawlnak kha a ka ngaihpiak. Keimah lei ah a hna a chit caah ka nun chung vialte amah cu ka auh lai. Tangah ka vun ṭum ṭhan lai. Jehovah cu zaangfahtu le dinnak a si. A si, kan Pathian cu vel in a khatmi a si. Tang ka vun ṭum ṭhan rih lai i ka cungah thil ṭha a tuahmi vialte ruangah Jehovah cu zeidah ka pek ve lai? Khamhnak hrai kha ka lak lai i Jehovah min kha ka auh lai. Ka biakam kha Jehovah hmaiah ka tlinter lai. A mi vialte hna hmaiah ka tlinter lai. Jehovah hmaiah a sunglawimi a sunglawimi cu a mithiang hna thih hi a si. Aw Jehovah, na sal taktak ka si, na sal, na salnu fapa ka si. Ka hreng khenh kha na phoih cang. Lawmhnak biachim raithawinak kha pe in Jehovah min cu ka auh lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hinah Bawipa vel thawng lawnglawng in a nung khomi kan si i Bawipa ṭhatnak ruangah le Bawipa nih thil ṭha kan tuahpiak tampi ruang lawnglawng ah a nungmi khua a sami kan si bantukin kannih zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Lawmhnak biachimnak, lawmhnak raithawinak lawnglawng hi a sinah pechan rih ko hna usih law tuzing ah Bawipa ṭhatnak thar tein rel ṭhan buin Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Hi kan thawk hlan ah hmasa bik ah Pathian sinah kan sual phuannak kan ngei ṭhan lai i Pathian hmaika i kan tuah sualmi vialte kan hmur kan kaan kan chim sualmi siseh, cun kan mit nih a zoh sualmi, kan kut kan ke nih a tuah sualmi zong um lai i cu vialte cu pakhat hnu pakhat in hrelh lo tein le thuhmi ngei lo tein Pathian sinah ngaihthiamnak kan hal ṭhan lai i cu hnu ah cun hla nangmah duhnak bang ka siter ko timi kha kan hun sa lai. Kan sak dih in hramthawk camnak ah keimah nih thla ka vun cam te lai. Kan dihlak in a thli tein ho pongkam hmanh i theih lo tein Pathian hmaika ah kan sual phuannak le Pathian biaknak ngei ta rih hna usih. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Umsertu na si, kei tla ka si. Thlacam in nangmah kan hngah lio ah nangmah duhning in ka ser ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Nangmah duhnak ka siter ko. Ka Bawipa nangmah ka hneksak ko. Bawipa nangmah ka hneksak ko. Nangmah hmai i ka kun lio ah hin Nangmah hmai i ka kun lio ah hin hawhranak rangin run ka thianh ko. Hawhranak rangin run ka thianh ko. Hallelujah kan daw tukmi Jehovah kan Pathian Bawipa tuzingka na hmaika kan rak chuah tikah hin sualnak phunzakip he a rak chuakmi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa tu kan sual kan phuang i na hmaika kan kun tikah hin na bia bantukin Bawipa kan sualnak vialte chungin kan thianh i tuzing ah Bawipa nangmah kan thangṭhatnak ah hin nangmah lila kan lak ah na cawlcangh ṭhan nak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa Thlarau Thianghlim in pumpak cu kan nunnak kan hmang ṭhan law thla kan saknak ah siseh, thla kan camnak ah siseh, na bia kan chim lainak kan ngaih lainak zongah siseh, ramchung ramleng in a rak zohmi hna pumpak pakhat cio nunnak le ka hmun caan a hmangmi hna kan nunnak ah nangmah nih a thar in kan hmang ṭhan law Bawipa thazaang thar kan pe ṭhan ko. Kan tuahser laimi vialte kan caan hmannak vialte hi nangmah sunparnak ca lawnglawng ah si ko seh. Biaktlak Pathian na si, kan sertu na si i kan khamhtu na si, thangṭhat tlak Pathian na si. Sunpar upatnak vialte nangmah kan in pek. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Cun tucu hla in Bawipa kan thangṭhatnak caan si lai i Number zakhatnak Number zakhatnak kan hmasa bik hna lai. Khrihfa hlabu number zakhatnak. Bawi Jesuh cu keimah caah nunnak lawmhnak a si. Nifate in ka ṭhawnnak le ka thazaang a si fawn. Ngaihchiat tikah a sin ka kal, amah lawng nih a ka lawmhter. Ngaihchiat tikah ka hawi ṭha bik Jesuh si. Bawi Jesuh cu keimah caah hawikom ṭha bik a si. Thluachuahnak kha ka hal tikah a ka pek zungzal ko. Ni a tlanter, ruah a surter, rawl le lawmhnak kha a ka pek. Ni le ruah le rawl ṭha vialte a ka pek. cu lam ding a si. Chun he zan he a ka zohkhenh. Chun he zan he ka zul ko lai. Bawipa cu Jesuh nakin keimah caah hawi ṭha lio ah um lo. Nunnak dongh tiang in ka zul lai, atu ka zul bangin. Cu bantuk hawi ṭha he nun cu dong ngei lo nunnak nuam a si. Zungzal nunnak, zungzal lawmhnak keimah ca. 68 kan sa ṭhan hna lai. Ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. 68. Ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian Pa misual hmanh hi a kan tlanter tak lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian Pa a ka ti cang. A khammi ka si caah kan caah thi a theh caah kan Bawipa he kan i naih. Ka fa dawtmi na tiah a au, a dang a kan um lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian na kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian pa a ka ti cang, a khammi ka si caah. Sunparnak zeibantuk dah atu a lang rih lo. Khambawi a lang ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian pa a kan cang, a khammi ka si caah. Hi bia a zummi vialte cu kan Bawi bang kan si lai. Thihnak teitu minthang khambawi na hmai hmu ka duh ko. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian na kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian pa a ka ti cang, a khammi ka si caah. Kan sa rih hna lai. Bawipa kan thangṭhat ko, ka sining dihlak in timi le bawi vialte lak i cungnung cem timi kha kan peh hna lai. Bawipa kan thangṭhat ko, ka sining dihlak in nangmah thangṭhat ka caah an bik. Bawipa kan thangṭhat ko, ka rumnak cu na si. Ka rumnak cu na si, kan thangṭhat ah innka na a nang ve ko e. Ka tonmi harnak zong ka philh dih cang hna e. Na ngamnak Bawipa cu na si. Nga ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lak lai. Ka kut dihlak in nangmah kan thangṭhat lai. Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko, nang cu velngei na si. Zaangfahnak le dawtnak in ka khatmi na si. Na tuahmi thil ruangah kan thangṭhat zungzal lai. Na velngeihnak cu ka thanh lai. Nga ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lak lai. Ka kut dihlak in nangmah kan thangṭhat lai. Pathian cu na si. Kan thangṭhat kan thangṭhat, Bawipa na ṭha na ṭha, nangmah thangṭha hi lei le van ah an um lo, hi tluk a ṭhami thangṭhat lo ṭha si lo, zungzal ram tiang kan thangṭhat lai. Nangmah kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lak lai. Ka kut dihlak in nangmah kan thangṭhat lai. Pathian cu na si. Bawi vialte lak i cungnung bik cu Bawi cungnung cu thangṭhatnak si. Lei le van ah amah lawng thangṭhat ka Pathian cu a si. Van i tlang tikah kan sibawi zong a si, kan i dinnak kan ralhruang zong a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u sih, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhatnak cu amah lawng a si, conglawmhnak cu amah lawng a si. Chimchihnak nawn chinchin hna u sih, lei le van siangpahrang. An thazaang an ihnak si, sang chinchin in thangṭhat hna u sih, kan thangṭhat. Nak hi vawlei nih seh, van khuapi nih seh, Hallelujah, Amen. Bawi vialte lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u sih, lei le van ah amah lawng thangṭhat kan Pathian cu a si. Khamhnak ro sunglawi petu a si, hremhmun in luattertu Bawi a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u sih, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhatnak cu amah lawng a si, conglawmhnak cu amah lawng a si. Cungchinnak nawn chinchin hna u sih, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih uknak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u sih. Kan thangṭhat nak hi vawlei hin seh, van khuapi hin seh, Hallelujah, Amen. Bawi vialte lak i cungnung bik seh, Bawi cungnung cu thangṭhat hna u sih. Lei le van ah amah lawng thangṭhat nak Pathian cu a si. Thluachuah phun kan petu a si, tlun duh in a kan petu a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u sih, Bawi cungnung bik cu. Thangṭhatnak cu amah lawng a si, conglawmhnak cu amah lawng a si. Cungchinnak hlawr chinchin hna u sih, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih uknak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u sih. Kan thangṭhat nak hi vawlei hin seh, van khuapi hin seh, Hallelujah, Amen. Cun kan dihlak in Pathian sinah lawmhnak bia chimṭinak kan ngei ta hna lai i kan cung i Bawipa ṭhatnak vialte kha hmunkhat tein kan relṭi lai i cuticun. lawmhnak bia kan chim hna lai. Kan khua le kan ram cung i ṭhatnak siseh, Khrihfabu cung le chungkhar cio, pumpak cio kan nunnak i Bawipa ṭhatnak vialte rel in kan Pathian sin lawmhnak bia kan chim hna lai. Khamhnak kan pekmi ruang zongah lawmhnak bia kan chim lai i vawlei kan herhmi vawlei ei le din awk siseh, hni le puan fen ah ai awk siseh, nitlang ruahsur thlithiang a herh ning in a kan pekmi vialte ruangah lawmhnak bia kan chim ṭi ṭhan hna lai i a donghnak ah khan Hallelujah chorus kan sak dih hnuah Pastor Tluang Sathang thlacamnak khan Amen kan i hrawm ṭi te hna lai. Kan dihlak in Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭi hna u sih. Hallelujah, a ṭha tukmi kan Pathian Bawipa, kan i lawm tuk ni ni ah hin misual hell a tla dingmi le hremhmun ah a ṭap a hram hnga dingmi kan si ko lio ah na velngeihnak ngan tukmi kan sualnak nakin a ngan deuhmi na velngeihnak in Bawipa na kan khamh i Fapa ngeihchun Jesuh Khrih na kan pek i kan sual leiba na kan champiak, kan aiawh ah thihnak vialte lakah a fak bikmi a kan inpiak cang caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa hremhmun in kan luat cang i zeitik hmanh ah hell tla ti lo dingin Bawipa khamhmi kan si cang ca zongah na min thiang hlawt in thangṭhat si zungzal ko seh. Bawipa cu lawng hmanh silon vawlei kan nun lio ah kan herhmi vialte na kan pek. Bawipa kan ram chung zongah hin kan ram a buai, kan ram ah ka pa tlangrai a karh ngaingai kan ti lio caan zongah hin hin tiang lungdam in kan chia rih tu Bawipa na si i ti le rawl ei le din awk kan pek rih i Bawipa hni le puan fen ai awk kan pek rih i nihin tiang zong nangmah thangṭhatnak kan sunglawi hna na kan hmanter rih ca zong ka pa na cung kan lawm tuk hringhran. Nihin i kan ngeihmi le kan sining vialte hi kan phutmi pakhat hmanh um lo Bawipa, nangmah pekmi lawngte si. Khrihfabu zong nih tiang kan zohkhenh, kan kilven, mualpho in khua kan sakter lo i na fale chungkhar cio pumpak kan nunnak ah na kan zohkhenhnak, na kan pekmi thluachuahnak vialte ruang zongah kan i lawm tuk Bawipa. Lawmhnak bia kan chim, sunparnak kan in pek Bawipa. Cu lawng hmanh si loin ka pa nitlang ruahsur a herh ning tein kan khua le kan ram ah ka pa na kan pek i Bawipa thlithiang hna oxygen man tampi in tulio ah hin cawkmi a lak te na kan dawpter ka pa, dawp khawhnak damnak kan pek ca zongah na min thiang thangṭhat um ko seh. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa. Kan i lawmhnak hi minung hmurka in kan chim thiam za lak in kan lungchung ummi zat hmanh ka pa kan chim thiam lo, kan lungchung hmutu Bawipa na si. Zong vialte thil ṭha kan tuah piakmi vialte ruangah lawmhnak bia kan chim. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Alleluia, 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 Amen. Alleluia. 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 Hallelujah, hallelujah. Alleluia. Alleluia. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Hallelujah, dawtu Bawipa, vel ngeitu Pathian, tuni kan hmuh bal lomi le kan phanh bal lomi ni thar te ka Pathian nangmah nih dam tein phaknak caan ṭha na kan pek i atu bantukin online na thawngṭha chimnak, na hlathiang sakṭinak, thlazacamṭinak caan ṭha na kan pek caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Na min thangṭha ko seh. Nihin ni hi kan phan kho te hnga maw, zeitindah a si hnga tiah khuaruahhar in kan nunnak zeitin in dah zingkhua kan dei lai i zeitin in dah chun nitlak kan nunnak caan kan hman lai kan ti lio caan ah Khrihfabu na kan dawt, khua le ram miphun na kan dawt i nihin ni zongah punghman tein nangmah thangṭhatnak program ah tel kho ding in le caan hmang kho ding in lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm tuk. Kan ca i na ṭhatnak na tuahmi, kan cung i na dawtnak vialte kan ruat ṭhan ka Pa kan i lawm tuk tiah lawmhnak he na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Cun thawngthanhnak tlawmpal te ka vun ngei ta ṭhan lai i hmasabik ah tuzing ah caan ṭha caan sunglawi kan hmantertu kan Pathian nih sunparnak vialte co ko seh. Ramchung ramleng in kanmah he caan a hmang ṭimi zumtu u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia kan vun chim ta. Cun Khrihfabu kong he pehtlai in thawngthanh ding ummi cu hi kan Hakha kan khua chungah COVID-19 tlangrai a karh ngaingai rih i nizan hna kha minung 140 hrawng si cu 47 ma si kha 140 hrawnghrang an check mi hna lakah minung 22 positive an hmuh rih hna i cuticun zawtnak hi a ṭum lei a si cang rua kan ti lio ah a kai ṭhan lengmang kan si caah tlaihthlan awk kan ṭha rih lo i thlahthlam awk kan ṭhat rih lo caah Hakha khua i Hakha Township Public Health Care Committee hna nih Hakha stay at home an thanhmi kha zarhkhat hmaizarh chung vialte hi vun samh ṭhan a si i vun pehzulh ṭhan a si lai i cucaah cun nawl ngai tein ṭhut-um khawh kan i zuam lai. Zulhphung an kan serpiakmi cu nolh ṭhan a hau ti lai lo dah. Kan chim lengmangmi le nan theih ciami a si ko caah ahohmanh a herh lo ah leng chuah i vahvaih si lo tein inn chungah kan i khum hna lai i stay at home kan ti zongah lockdown kan ti zongah i tinhmi cu ai khatmi si ko i inn chung te ah i erhkhumh in a herh lo ah leng chuah lo ding kha a si i cucaah cun tlangrai kan kai sual lo nak hnga ding caah ralring tein inn chung te i khumh ko hna usih law atu lio cu phaisa kawl zong kha biapi bik a si rih lo. Na kawl lio ah khan zawtnak na ton sual si si ahcun na kawlmi vialte nak tam kha na dih khomi si. Cucaah cun kan taksa nih a tuar pinah phaisa tampi dihnak si vitamin ṭha ṭha hi i cenh hau lai si ṭha ṭha hman hau lai tikah na hmuhmi kha an ei piak dih lai i leiba he zong um khawh ṭhan si. Cucaah cun kan ton sual lo nak hnga atu tein ralring tein kan inn cio ah i khumh hna usih ti te kha vun nolh ta ṭhan ka duhmi si. I Hakha hi nawl kan ngai lo ngaingai. Lockdown a si, stay at home a si kan ti zongah motor cycle in a chuak a vakmi market ah mi chawk vakmi kan tam ning hi si caah hin Hakha hi tu tiang hi dam lei deuh kan panh kho lo. A karh ngaingai tu hi inn ah ai cawngmi hmanh hi tampi si dawh a si. Center atu i healthcare center i a ummi hna le a leng i ai cawngmi hna hi kan i tluk men kan i zat men lai. Cucaah cun kha inn i ai cawngmi hna kha le a cawngtu hna kha anmah le anmah self quarantine an i tuah ṭung lo i market hna an kal thulh an vak i heh tiah mipi umnak ah mi hawi umnak ah an chuak an langh ve tikah cuticun i chawnh i kaih khawh a si caah ṭihnung ngaingai si. Kanmah te cio tu in aho si kha kan hngal hna lo, aho kha zawtnak ngei lai ti hi kan hngal hna lo. Cucaah cun ralring tein um ko hna usih ti kha an vun thanh ta ka duh i ahohmanh zum hna hlah u ti zong kha a toi tein ahohmanh zum hna hlah u, na pawng i ummi na komh tawnmi zong kha zumh ding a si hlei lo ti kha vun chim ta ka duh i tuzing zong hi ka chim cang bantukin kanmah lakah seh kan ṭhingpiak tawnmi seh kan ṭhingpiak tawnmi kan nau le tuzing ah an ra kho ti lo. Zeicahtiah an pawngkam positive an si tikah khan anmah zong kha suspect an si ve cang. Suspect an si ve cang tikah home quarantine anmah tein an i chia i rat awk a ṭha ti lo. Cu bantuk cun hi kanmah he khan biakinn ah caan a hmang ṭimi seh a tlai ṭimi kan nau le hmanh kha cu bantuk a si cang caah khan kanmah ca zong khan i him lo ngaimi dirhmun a si ve cio. Ahohmanh kha zumh awk an um ti lo caah kanmah cio tein inn chung te ah hin i khumh ko hna usih law vakvai lo tein um khawh kan i zuam hna lai. a ngei lai lo tiah na timi zong nih khan zawtnak a rak ngeih khawh caah ralring tein kan um hna lai ti kha kan thawng vun in thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. Cun Khrihfabu chungah atu lio lockdown sau ngaingai cang. Rianṭuan awk zong atu lio ahcun a har. Tender zong company pawl an ngol thluahmah hna i tender zong ṭuan um ti lo. Cutikah cun kuli va hlawh awk zong a tlawm cang. Ṭuan awk rian hi a tlawm chin lengmang tikah harsa in kan um sual lo nak hnga ding caah harsa mi kan um sual nak kan um sual sisi ahcun ei le din awk hna harsa in kan va um sual sisi ahcun kanmah le kanmah kan i chim sawn hna lai i kan ngeihchun mi tete zong kha a herh ning in kan i cheuhbauh hna lai i hmunkhat tein kan ei kan ding ṭi ko hna lai ti zong kha thawng kan in thanh ṭhan hna i chim ngam lo hmanh ah khan innpa thang zong nih khan anih chungkhar te kha an har deuh men ai dakaw ti bantuk zong in phone kan chawn u law kan chim u law cuticun a si khawh chungin kan i bawmchan hna lai. A zaw a fakmi an um zongah i um sawhsawh si loin an zaw ti kha a leng in a lang in theih kha si loin chungkhar nih khan kan zaw hi kha thla kan campiak u tiah pastor te zong phone kan chawn ko u. Cun kanmah Khrihfabu Viber group zongah khan kan i chungkhar kan zaw thla kan campiak u ti zong khan thlacam rak cah u law ningzah si hrimhrim lo. Atu i zawtnak coronavirus virus hi a cheukhat nih cun an zahpi i hi coronavirus zawtnak va ngeih i positive a si ve kha ningzah awk si hrimhrim lo, fir si lo, zei si lo. Cucaah cun zawtnak pakhat tlangrai kha va si ve ko caah nan zawt sual a si si ahcun Viber group zongah khan rak ṭial u law thla kan in campiak hna lai i kanmah le kanmah thlacam in kan i bawmchan hna lai ti kha kan thawng vun in thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. Cu vialte cu kan thawng thanh khawhmi siseh law dangdang a herhmi kan hrialh sualmi hna va um sual si ahcun Viber group ah khan kan rak thlah ṭhan te lai i kan Viber group ah join lomi kan um rih si ahcun kanmah le kanmah kan i add hna lai. Cun Viber app a ngei lomi, Viber a hmang lomi kan um zongah khan rak hmang ve u, download rak tuah u law rak hmang ve u, nanmah le nanmah kha zong kha rak i pe chin u law telephone a ngeimi paohpaoh nih cun Viber rak hmang cio u law cuticun Viber ah khan atu lio cu thawngthanhnak biapi in kan hman lai dingmi si caah phone chawnh in cun i chawnh cawk si lo. Cucaah Viber group te khan herhmi Khrihfabu caah herhmi theih awk te kha thawng kan i thanh lengmang hna lai ti zong kha vun telh ṭhan ka duhmi si. Baibal ca kan rel ṭi ṭhan hna lai. Tuzing kan rel hnga dingmi biaphuan dal 20 le dal hnihnak si lai i biaphuan dal 20 le dal hnihnak kha cang khat in a dongh tiang cang 20 le cang khat tiang kha kan rel ṭi hna lai. E pakhat te ka vun thlacam ka vun cah ta hna lai i thaizing suimilam 9 in kan nih Bible ca check ding kan si. I hmunkhat in ṭhutṭi si loin Zoom in kan check lai i kan consultant pa hi India um i India in amah nih a rak kan zoh ve lai, a kan check pi ve lai. Rangoon i ummi anmah Rangoon in an rak ṭhu ve lai i Hakha ummi zong kanmah le kan inn cio in kan ṭhu ve lai i cuticun Bible ca check ding kan si. Hmaizarh chung zarh khat kan check lai i zarh nolh kha kan din lai. Cun a zarh ṭhan kha kan check ṭhan lai. Cuticun tutan hi Bible ca check ding kan si. Leviticus check ding si i a har ngaingaimi cauk zong si caah zumtu hna nih nan umnak hmun cio in khuachung ummi kan si ah, khualeng ummi kan si ah, ramleng ummi kan si ah thla kan cam piak cio u law hi Bible ca kan leh liomi hi a ṭha bikin Laimi phun caah a chuah khawhnak hnga ding caah thla kan cam piak u. A si lo ning pi in a bia kan chiah sual lo nak hnga ding caah le a lai holh zong dik tein cun a bia zong a si ning tein Pathian nih a kan chiah tak ning tein zeihmanh chapmi le zuhmi le merhmi um lo tein kan leh khawhnak hnga ding caah consultant zong nih kan palhnak a kan hmuh khawhnak hnga cuticun kan remh ṭhan khawhnak hnga ding caah khan thla kan campiak rih u tiah thlacam vun in cah ta ṭhan kan duh hna. Asiahcun Baibal ca kan vun rel ṭi cang hna lai. Biaphuan dal 20 le dal hnih si i kan Baibal kan kau cio lai i kan hmuh cang si si ahcun dir bu tein Pathian bia si bantukin ṭihzahnak he hmunkhat tein kan vun rel ṭi hna lai. Rel hna u sih. Cun Pathian le Tuufa bawiṭhutdan in a putmi nunnak tiva thianghlim Crystal lungvar bantukin a fimmi kha a ka hmuhsak. Cu khua lam laifang ahcun ah siseh, cu tiva kam veve ah siseh, phun 12 thei a tlaimi nunnak thingkung a um i kum khat nih thei phun khat cio in thla fate an tlai. Cu kung i a hnah cu miphun vialte ca i damnak a si. Cun cu hmun ah cun chiatserhnak um ti lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian le Tuufa bawiṭhutdan kha a um lai i a salle hna nih an rianh lai. Annih nih a hmai kha an hmuh lai i an cal ah a min cu aa ṭial lai. Zan a um ti lai lo, meiinn siseh, nika ceunak siseh, an herh ti lai lo. Zeicahtiah Bawipa Pathian nih annih cu ceunak kha a pek hna. Cun annih nih a zungzal in a zungzal tiang an uk lai. Cu tikah a ka thawh i hi bia hna hi zumhtlakmi le a hmaanmi an si, tiah a ka ti. Cun profet hna thlarau uktu Bawipa Pathian nih a rauh hlanah a cang dingmi thil vialte kha a salle hna hmuhsak awkah a vanmi kha a thlah. Zohhmanh u, ka ra zau lai. Hi cauk chungah aa ṭialmi phuanmi bia a zulmi paoh cu mi thluachuak an si, tiah a ti. Hi thil vialte a thei i a hmutu cu keimah John ka si. Cun ka hmuh i ka theih hna tikah cu thil vialte a ka hmuhsaktu vanmi biak awkah a ke hram ah cun ka bawk. Cu tikah a ka thawh i, Zohhmanh, khakha na tuah awk a si lo. Zeicahtiah kei zong nangmah bantuk sal, na hawi le profet na unau hna hawi le hi cauk chung bia a zulmi hna i hawi zong ka si. Pathian kha bia tiah a ka ti. Cun a ka thawh i, Hi cauk i phuanmi bia hna kha cu cakhenh khenh hna hlah, zeicahtiah caan a nai tuk cang. Miṭhalo cu ṭhalo ko rih seh, fih a nungmi cu fihnung ko rih seh, miding cu ding ko rih seh, mithiang cu thiang ko rih seh, tiah a ti. Zohhmanh, ka ra zau lai. Cun mi kip kha an rianṭuannak ning cio tein pek awkah ka laksawng kha kaa put. Kei cu Alfa le Omega, hramthawknak le donghnak, a hmasa bik le a donghnak ka si, tiah a ti. Nunnak thingkung cungah nawlngeihnak an ngeih i khualipi chungah kutka in an luh khawh nakhnga a nawlbia a zulmi hna cu mi thluachuak an si. Sihmanhsehlaw khualeng i a ummi hna cu uico hna le camhtawih a thiammi hna le nupa sualnak a tuahmi hna le lainawngmi hna le siasal a biami hna le lih kha a duh i lih a chimmi hna kha an si. Keimah Jesuh nih Khrihfabu hna caah hi thil vialte hna hi tehte khan awkah ka vanmi kha nan sinah ka thlah. Keimah cu David hrihhram le hrinthlak, deirel arfi ceu ka si, tiah a ti. Cun thlarau le monu nih cun ra ko an ti. Cun cu bia a theimi paoh nih ra ko ti ve hna seh. Cun a ti a halmi paoh ra ko seh law a duhmi paoh nih nunnak ti cu a lak tein i lak ko seh. Cun hi cauk chung i phuanmi bia a theitu hna sin i tehte ka khaanmi cu ahohmanh hi thil vialte a chapmi cu Pathian nih hi cauk chungah aa ṭialmi hremnak vialte kha a chap chih ve hna lai. Cun ahohmanh nih hi biaphuan cauk chung bia kha a zuh ahcun nunnak cauk chung khan siseh, khuathiang chung khan siseh, hi cauk chung i aa ṭialmi vialte hna chung khan siseh, a covo vialte kha Pathian nih a lakpiak dih lai. Hi thil hna vialte tehte a khangtu nih a si hrimhrim ka ra zau lai tiah a ti. Amen. A si, Bawi Jesuh ra ko cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan ṭhu hna lai. Thla kan rak cam lai. Bawipa kan lungawi tuzing caan ah nangmah lo thangṭhat thei dingin caan ṭha caan sunglawi in pek lawng si loin Bawipa ṭuan tham theinak in pek i cu lawng in sin Bawipa ṭhen hna ṭhen kan siseh, thawhlawm siseh, Bawipa mi sianhram na hnenah kan rak hlan. Nang in na duh vek in in hmangsak ding ti thei in kan nunnak kan caan zingting kim na kut sung lo hlan in Jesuh na min thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Hla in Bawipa kan rak thangṭhat hna lai. Bawipa remruah dan timi in thazaang kan la ṭi hna lai. Pathian remruah ning umpi thiam a har e, hlawhtlin kan ton caan ah zatlaknak kan tong, damnak kan hal i zawt nih a kan phan. Kan ngeihchun chaw le va an hman dih ṭhan ko. Amah duhdawtu a kawhmi caah zeizong ṭha bik in khua a kan khan piak. Tlangchiat. An saduhthah le an khuakhannak bangin hlawhtlinnak kan hmuh cun Pathian kan philh tawn. Tuni ah ei khim suk ding kan ngei cun Bawipa ah i lawm u, Pathian nih kan hmu. Amah duhdawtu a kawhmi caah zeizong ṭha bik in khua a kan khanpiak. Zatlak kan ton le kan tuar zong kan siang, a sunparnak muidawh a kan hmuhtertu. Amah duhdawtu a kawhmi caah zeizong ṭha bik in khua a kan khanpiak. Zatlak kan ton le kan tuar zong a kan siang, a sunparnak muidawh a kan hmuhtertu. A sunparnak muidawh a kan hmuhtertu. Bawipa nih sunparnak co seh. Sile nihin ah hika a rami nih khat le nihin ah online rak zohmi hna silole live in siseh salon siseh a zohmi dawtmi u le nau kan zapi tein kan miphun le kan ram hna caah thla kan camṭi ṭhan hna lai i kan umnak cio kan thinlung dihlak in kan ram caah thla kan cam hna lai. Hmunkhat tein kan zapi thla camṭi hna usih. Hallelujah, a lianngan i ṭihzah upat tlakmi ka Pa. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a rak kan chimh cang bantukin vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhseh ṭih hlah u, vawlei ka tei cang a ti bantukin nihin ah vawlei nih hin ka Pa thil ṭha a chuahpi bal lo ti hi fiang tein kan theih i Bawipa hi vawlei nih hin ngaihchiatnak le vawlei nih lungretheihnak le Vawlei nih hin vansannak in ka Pa a phunphun aa thleng lengmang i a chuahpi hna. Cu lakah nihin ah kannih kan ram zongah kan miphun hna zongah Bawipa cu harnak chungah atu ah hin kan um i duhning in ka Pa nangmah thangṭhat khawh lo le nihin a diriam tein nangmah biaknak ding caah sakmi biakinn ah rak rat i nangmah thangṭhatnak ding caah hmanmi ringawn zong tum kho lo in le Nihin ah hawikom nai nuam tik ka pa nangmah thangṭhat kho lo tiang nihin nih Bawipa kan boruak kan sining hi kan phan ve tikah Bawipa nihin ahcun ka pa thi lonak rai le nihin ah ka Pathian Bawipa ral phun zakip hna karlak ah kan i tan lio zong ah hin Bawipa kan nih na fale hna caah Bawipa harnak karlak chung zongah nihin ah Bawipa nun cawnnak tampi na kan hmuhter i Kan miphun caah thinlung dihlak in i tel duhnak le kan miphun hna caah zaanghlei cawinak, mino nih mino bantuk, upa nih upa bantuk in kan sining kan dirhmun cio ah mah ca le mah pumpak ca lawng zawn ruah loin nihin ah Bawipa kan miphun dawtnak le miphun caah dirṭinak le kan si khawh tawk le si len siseh, takṭha len siseh, volunteer in siseh, Bawipa nih ka pa ṭuan rual ṭinak, Bawipa lungrualnak a miakmi Bawipa hi harnak chung zong in Bawipa na laksawng thluachuah kan hmuh khawh rih ca hin ka pa kan i lawm ṭhiam ko. Bawipa nih na Khrihfabu chungah nang nih na kan ven i na vel thawng tein ka Pa tuten zarh khat zong hi kan rak chuak kho. Bawipa a liamcemi caan ah thilonang a tongmi hna chungkhar zong an um hna. Bawipa sihmanhsehlaw ka Pa hi vawlei mi hna bantuk si loin zumtu mithiang mi hna bantukin ka Pa na khuakhan chungah Bawipa in tuar thiam in le Bawipa nangmah khuakhan mi chungah amen pek thiam in Bawipa chungkhar hna cung zongah Bawipa an thinlung ah an nunnak ah na rak hnemh hna ca zong kan i lawm. Nihin zong Bawipa kan Khrihfabu chung siseh kan pastor te chung zong si hna seh nihin ah kan sehtlai le kan rianṭuantu hna chung vialte chung zongah nihin ah Bawipa zawnnak nih a phakmi hna le Bawipa damlonak nih ka pa nih nih a zelhmi hna chungkhar zong an um hna. Bawipa sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa hi chung hin na ṭhawnnak kan hmu lai. Bawipa hi harnak chungin na kut cak kan hmuh ṭhiamṭhiam lai. Bawipa nangmah sunparnak ruangah ka pa damnak nih kan hmuh ṭhan laimi cung zong Bawipa kan lawm si. Nihin ah Khrihfabu chungah dam lomi hna vialte hna chungah Bawipa na thluachuahnak, Bawipa na sin a rami daihnak, na sin a rami hnangamnak lawng si loin kan taksa damnak siseh, kan thinlung kan thlarau lawmhnak tiang an chungkhar cung cio a tung ṭhan ko seh tiah Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Nihin ah Bawipa Khrihfabu caah Bawipa rian na kan khinhmi, kan miphun caah hlawk dingah ka Pa rian na kan khinhmi, Bawipa nih ka Pa Baibal, Bawipa na biathiang, Bawipa leh cawmah le Bawipa ṭial cawmah ṭha na simi hna, Bawipa nangmah nih a ṭuantu hna le a lettu hna le Bawipa thawktu hna le ramchung ramleng rianṭuantu a tawlreltu vialte hna cungah thawn a chuah zeimawzat an lim chung zongah Bawipa tuah pe ṭhan rih ding a si. Bawipa nangmah na bia si cah na sin le a rami fimnak he na bia aa palh kho lomi cu ka Pa ngai tawlreltu hna vialte chungah Bawipa a nun ṭhan nakhnga nihin ah an tuah cuahmahmi le thaizing in Bawipa an thawk ṭhan laimi vialte cung zongah ka Pa nang nih na umpi ṭhan nakhnga an zapi te cah ka Pa na sinah Bawipa kan rak ap dih ṭhan. Bawipa ramchung ramleng an i pehtlaihnak ah Bawipa online siseh, Bawipa Zoom in siseh, Bawipa an seh vialte ah na nawhnak buainak um loin ka Pa tuang tein Bawipa hlawhtling tein ka Pa hi na rian pakhat na kan khinhmi hi kan lim khawh ṭhan nakhnga ding ca zongah Bawipa nang nih zaangfah ṭhan ko hna tiah an ca zongah thla kan campiak hna. Nihin ah Bawipa kan miphun caah tin Bawipa zawtnak chungah nun a thap cuahmahmi hna Bawipa volunteer pawl si hna seh, kan mino ṭhaṭha si hna seh, Bawipa nih le ka Pa dakṭha si hna seh, Bawipa an cah thla kan campiak hna. Anmah minung sinak in ka Pa Bawipa ṭha bik in le a sang bik in an i ven ko na tein Bawipa cu pinlei ah ka Pa mit hmuh khawh lomi chungin ka Pa nang nih na ven hna i a ṭhawngmi a himmi na kut in Bawipa na zaangfah ṭhan nakhnga ding cah ka Pa an cah thla kan campiak hna. Nihin ah Bawipa a ṭha kan tong ah siseh, harsan hawl ah siseh, Bawipa a dam lomi hna vialte hna cung zong ka Pa damnak an hmuh lawng si loin a zohkhenhtu a cawnghramtu vialte hna cung zongah lungsaunak tinkualnak le zawnruahnak dawtnak he Bawipa dam ṭha te thawk in volunteer zapi te cung zongah na sinin a rak luangmi dawtnak he ka Pa mizaw cung an zohkhenhnak ah ka Pa nang thluachuah pe hna law anmah hrimhrim himnak le Bawipa lunglawmhnak hrimhrim an ngeih khawh nakhnga ding ca zongah ka Pa nang thluachuah pe ko hna tiah an ca zongah thla kan campiak hna. Nihin ah kan miphun le kan ram caah Bawipa daihnak le remnak caah ka Pa rian ṭuan cuahmahmi hna nihin ah Bawipa serem loin Bawipa a ummi hna zong tampi an um i nihin ah Bawipa kik lakah Bawipa tongmi hna zong tampi an um hna. Bawipa nih ne kan ram a daih khawh nakhnga ding caah le kan ram ṭhat nakhnga ding caah an cawlcanghnak vialte ah Bawipa nang nih umpi hna law nangmah sin a rami himnak nangmah sin a rami vennak tu hi ka Pa an himnak siseh law nihin an umnak an ṭuannak cio ah kan miphun ca lawng selaw anmah pumpak zong ah ka Pa nangmah naihniamnak le Bawipa na sinin aw an theihnak hmun ah Bawipa cang ko hna seh tiah Bawipa ram chungah si hna seh ramleng ah si hna seh rianṭuanmi vialte hna cung zongah ka Pa na thluachuah ko seh tiah an ca zongah thla kan campiak hna. Nihin ah Bawipa na kan zaangfah i Bawipa hi pulpit hin nihin kan Hakha chung zongah ka Pa nih na thawngṭha chim kho ding le Bawipa salong si hna seh Bawipa nih ka Pa caan a kan petu hna vialte hna Bawipa a rak zohtu vialte hna thinlung zongah ka Pa nang nih hin ah thluachuah thar in pe ṭhan law nihin ah na bia phuangtu salpa zong Bawipa na bia kha na bia ning in le na aw kha na aw ning in mipi sinah phak ṭhan nakhnga cun na bia kan theihtertu Thiang Thlarau a nunnak ka Pa na thawm ṭhan nakhnga ding caah le Bawipa nih ni khat hi kan theihmi vialte zong hi Bawipa kan thlarau caah siseh kan taksa caah siseh hlawknak thar can nakhnga thluachuah na rak kan pek zungzal bantuk na kan pek ṭhan laimi cung zongah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan nunnak hi nangmah nih na ngeih i Bawipa nangmah lawng hi nawlngeitu na si caah kan miphun vialte le van le vawlei nawlngeihnak vialte zong uknak le pennak nawlngeihnak vialte zong keimah ta si na tinak kha nangmah nawl a si caah. Bawipa na kut thiang chung kan zeizong vialte ap ṭhan in le kan Khrihfabu caah na sinah lunglawmhnak bia chim in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si tuchun ah kan Khrihfabu page in thawng kan rak thatmi caan hmangtu ding kan timi kha aa von i thleng lawng dih. Damlonak tete ruangah le tulio kan boruak ruangah hitin aa von i thleng i keimah chairman rak ṭuan ding tu kha tuzing ah thawngṭha chim tu dingah ka von dir i hi bantuk hin caan ṭha thawngṭha chimnak ka von hmuh hi ka lawm taktak ti kha von chim ka duhmi si. Thawngṭha chim hi ka duh taktakmi rian a si. A hiar bak in ka hiar i tu ka dir lai hoi hna hi kaa ngaih ngai ngai i kan pumh hi sau taktak in kaa thei i dirnak za deng cang hnga maw ti lawng te ka thinlung ah um. Hi cutluk cun thawngṭha bia kan chim lonak a sau mah inn lo lawng ah kan um i hitin kan si caah tutan i thawngṭha chimnak caan ka von hmuh hi ka lawm taktak ti kha hi biahmaisa ah von chim ka duhmi a si. Hi kan caan a hnut pah cang caah thawngṭha bia lei ah ka von kal hna lai i Baibal ca ka von rel lai. James cakuat a ngan pakhat a hme pa 22 in 25nak tiang ka von rel lai. A bia kha a theih lawng nan theih ahcun nanmah le nanmah nan i hleng. Cucaah bia nih a chimmi tu kha tuah u. Hika ah Dr. Rual Uk nih a kan lehpiakmi ah khan a timi cu asinain mah le mah aa hlengmi bangin biangaitu lawng si loin a nunpitu si u tiah a ti. Tanglei van rel ṭhan lai tahchunhnak ah bia cu a theih sihmanhsehlaw a theihmi bia kha a tuah ṭung lo ahcun a hmai ah thlalang aa bih menmi pa he an i lo. Mipa nih cun a hmai cu aa hmuh nain a kal ko. Chikkhatte ah a hmai zei a lawh kha a philh colh. Asinain a dang pa tu nih cun zalonnak petu phungbia tling ah aa bih. Phungbia kha a tuah zungzal. A theihmi kha a philh ṭhan ti, philh ṭhan ti loin a tuah caah cu pa cu a tuahmi kip ah aa lawm. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thlacamnak kan ei ta lai. Hallelujah, ka Pathian nihin ni caan ah caan saupi chung na thawngṭha chim loin inn ah kan um i hi bantuk caan kan hmang kho lo nain tuzing ah caan duhnung caan sunglawi tuk na ka pek ṭhan i online hmangin ka pa na thawngṭha biatak aupinak caan ṭha na ka pek caah ka lawm tuk. Tuzing ah na bia a nung i thluachuah na pekmi na bia cu kei nih chim dingah ka dir lai tikah ka hmurka leidang hmangin tuchun ah online hmangin na thawngṭha biatak aa hrawmtu zumtu mithiang an dihlak cungah na bia i ummi thluachuahnak an tinco nakhnga ding caah kan nunnak kan tikcu kan caan lam hruaitu nangmah na si ṭhan lai caah lawmhnak he Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Le tuni i tlangpi i tar ka duhmi cu Pathian bia hi nitin kan nunnak ah a takin hman a herhnak a ruang tiah ka ti. A tam nawn te study cu ka van tuah nain zeitindah ka van chim khawh te hnga, Pathian nih chim khawhnak nawl a ka pek te hnga cu ka thei lo i nihin ni caan ah Pathian bia hi kan Laitlang huap ah siseh, a fawinak in ramthum i a ummi kan Laimi hrimhrim nih cun khamhnak thawngṭha Pathian biatak ka thei bal lo ti tu hi kan um theng lai lo dah tiah ka ruah. Za ah 90 nih cun khamhnak thawngṭha bia Pathian bia hi kan theih dih cang lai tiah ka ruah. Nihin ni caan i Pathian bia nih an nunnak a tei lo i an thluak in aa cinken ṭungmi kan hawi kan unau tampi hmuh ding an um i Cucu zei ruangah dah a si hnga? Pathian bia hi a nung i thil a ti kho i a ṭhawngmi bia a si. Hebrew ngan pali he palai hnihnak kan zoh le bang ahcun ruh le thlek tiang thlarau le nunnak tiang a cheu kho dih i minung ruahnak thil vialte a hngal dihtu Pathian bia a si. Cutluk cun a ṭhawngmi Pathian bia a si nain zeiruang ah dah nihin ni ah kan unau ṭhenkhat hna an nun hi aa thleng kho rih hnga lo ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cui kan van luh hlan te ah zeiruang ah dah Cathiang Bible cauk hi pek kan si ti kha kan chim ta lai i Bible cauk pek kan sinak a ruang cu Pathian hi zeidah a rak lawh i Pathian nih zei bantuk thil dah a rak tuah i hmailei ah zeidah a tuah ṭhan rih lai ti kan theihnak ding caah pekmi a si. Hi ni caan ah Cathiang Bible ca na rel a si ahcun na nunnak hi a hna a ngam ko lai tiah ruahnak ka nei. Zeicahti a si cun atu kan ton cuahmah mi thil hi Cathiang chungah kan ton lai dingmi ah a ṭial cangmi lawngte an si. Zawtfahnak phunphun a tlun lai le ramkip ah lihnin thlichia a hran lai le ramkhat le ramkhat an i do lai kong vialte Cathiang ah tling khitkhet in aa ṭial dih cang. Cu lio ah zeidah an chuak ṭhan lai ti si cun cawnpiaknak deu biatak a si lomi phungchimtu an chuah ṭhan lainak kong zong kha tampi a kan ṭialpiak. Cucaah cun Cathiang na zoh na rel a si ahcun nihin i kan ton cuahmah mi zawtfahnak zong hi Bible ah coronavirus tiah ai ṭial lo nain kan ton lai dingmi kong hi Bible ah tling khitkhet tein a um cang. Cucaah nihin ni caan ah keimah ka nunnak ahcun thih hi ka ṭih bal lo zeitik caan paoh ah thih kai manh i Cun coronavirus zawtnak zong hin a thi khomi ka si ti cu kaa hngalh. Sihmanhsehlaw hi zawtnak zong hi ka cung i a phanh sual zongah thi loin a ka kilveng kho ṭhiamṭhiamtu Pathian a si. Zeicahtiah a si ahcun Salm 139 a hme pahlei nga in pahlei ruk tiang na rel a si ahcun kan nupa chungin kan rok sem i khuaruahhar in kan ruh a rok ṭhan i kan tisa a hung ṭhan vialte kha Pathian nih a hngal dih cang e ti. Hleiruknak ah kan vun rel na hmuh laimi cu hmailei i kan ton ha dingmi thil vialte kong zong kha Pathian nih cun a cauk ah ai ṭial dih cang e. Cucaah cun nihin ni caan ah thi kan ṭih lonak le zei bantuk zawtfah i kan thih lai zong kan ṭih lonak a ruang cu kan nunnak a ngeitu, kan nunnak a kilvengtu le hmailei cu can nung te seh, tluang zathang hi kum cu zat nung te seh tiah Pathian in ka nupa chung i ka rak um lio ah khan a cazin ah aa ṭial cang. Cucu a lonh kho lomi pa a si. Nihin ni ah ralkap kahnak ziankuan in maw kan thih lai? Zawtfahnak dangdang in maw kan thih lai? Aa fiang lo nain kan thi hrimhrim lai i Pathian nih ri a kan khiahpiakmi leng hi zeitluk i kan i kilven le kan i conghram zongah kan luat hlei lai lo. Vawlei cung i doctor thiam bik nih a kan kilven zongah Pathian nih ri a kan khiahpiakmi kan thihnak ca a kan suaipiakmi leng hi kan luat kho lai lo. Cucaah a biapi bakmi cu nihin zumtu kan nunnak ah ka theihmi Pathian biatak hi zeitin in dah kaa nunpi, zeitin in dah kar ka hlanpi, zeitin in dah ka cawlcanghpi ti hi kan ruah zungzal hi biapi taktakmi si. Martin Luther nih cun hitin a rak ti Bible ca Pathian Cathiang hi voi tampi rel lengmang le hngalh lengmang sawsawh awkah pe a si lo i nifatin kan nunnak ah a tak in kan i nunpi i fek tein kan i tlaih i kan nunpi awk i pekmi a si tiah a ti. A si taktak i tuzing i Bible ka von rel bantuk khan nihin ni caan ah Cathiang hi theih sawsawh lawng i theih hi nunnak thlengtu le sersiamtu hi a rak si dih lo ti hi nihin ni caan ah bia cathiang ah kan hmuh khawhmi a si. Tulio zumtu tampi nih Bible kan hlathlainak ah kan i palhmi thil a um i nifatin zumtu kan nunnak ah Pathian bia kan nunpinak ah kan i palhnak pahnih a um i cute cu biahmaithi ah ka von chim ta lai i i pakhatnak ah mi ṭhenkhat nih cun Pathian bia hi an von rel i an tuaktan zuam ti lo. An relmi cathiang cu an von zoh i an tuaktan zuam ti lo i an daithlang i cu cathiang pakhat te tlang khat te hmang cun an cawnpiak ciammam i zei dah an chuah ti a si ahcun thil ṭha na tuah lo ahcun hell na tla lai ti te hna khan an chuah. Cucaah Pathian bia Baibal Cathiang thawngṭha chim ding i kan i timlam ah siseh nifatin kan nunnak i a tak i kan nunpi khawhnak hnga ding caah thil pathum tuah lo awk i a ṭha bak lomi a um. Cucu zeidah an si ti si ahcun Baibal kan relmi catlang le Baibal ka von relmi hi hin zei kong dah a chim ti kha ṭha tein na ruah a hau. Na relmi Baibal nih zei kong dah a chim ti na ruah lo a si ahcun na rel sawsawh lai a dih ko lai. A pahnihnak ah a zeidah a sullam a si? Ka relmi Baibal hi a sullam zeidah a si ti kha na ruah ṭhan, ka ruah ṭhan hau. Nihin ni ah kei hi Baibal ka theih lomi kong ah ka ning a zak lo i Bible study ka tuah i ka hngalh lomi cu online hmangin message ka kuat hna i hika zawn Bible catlang hi dah ngai ka thei thiam lo na ka bawm kho hnga maw tiah zaangfah bawm ka hal tawn hna. Zeiruangah ti a si ahcun Bible na relmi hi a hmaan ning te a dik ning te na leh khawh lo a si ahcun zeitik hmanh ah na Khrihfa nun hi dik tein a kal kho lai lo. Kan lehmi Bible kan i pal a si ahcun kan nunning zong kan i pal colh. Na lehmi Bible a hmaan a si ahcun a phi na chuahmi na translation a hmaan a si ahcun na nunning zong a hmaan ve ko lai. Ni zumtu tampi Bible kan lehning kan i pal caah kan nunning zong a hmaan lo. A fawinak in kan theih zungzalmi pakhat te ka van lak lai i khamhnak a tlau kho lo. Thawngṭha Johan ngan pahra mi pakul le pariatnak na zoh a si ahcun Bawipa nih a kut chungah a chiahmi hna cu aho hmanh nih an chuk kho ti lo. An tlau kho ti lo ti si. Cu Bible cu an von i lak i zeitin ah an von hman ti a si cun ka khamhnak a tlau kho ti lo tiah sual tuah zalennak ah a phi an von chuah caah an nun a hmaan kho ti lo. Cucaah Bible ca a hmaan te leh thiam hi zumtu a mi thiang a fale kan caah number one pakhatnak a biapi bikmi si. Bible ca na leh ning aa pal paoh le na nun ning ai palh lai i na thawngṭha chim ai palh lai i a ping palo le a ping palo ah na hruai ko hna lai ti hi a pahnihnak ah kan chim ka duhmi si. A pathumnak ah Bible ka relmi hi zeitin in ka caah kaa nunpi lai? A biapi takmi si ve. Bible ca kan von relmi hi nai theih tiang lawng si loin kan nun bak ah zeitin in dah ka nunpi lai, zeitin in dah hi Pathian biatak hi ka cawlcanghpi lai ti theih kha a biapi taktakmi si. Cu ahcun nifatin zumtu mithiang nih Bible kan hlathlainak ah, Bible kan relnak ah, thawngṭha bia chim dingin kan i timhlamhnak ah, kan von i timhlamhmi Bible a zeimaw caan ah kan i palh tawnnak a ruang pakhatnak cu ka chim cang bantuk khan tuaktan kan zuam lo. Kan tuaktan lo i kan hmuhmi Bible caang khat te paoh kha ṭhenkhat le bang cu thawngṭha chim lai zong ah study in tuah duh lo. Zeidah na rinh? Cunglei thlarau kha an i rinh i pulpit cungah an ka i thawngṭha an chim lai ah hallelujah voi tam nawn an au i chim awk an theih lo ahcun thlarau aa phuang lo ti an ṭhu tawn. Cucu zeidah sullam si? Bible hlathlai an zuam lo caah a si. Cucaah nifatin kan nunnak ah Bible hlathlainak ah na tha a chiat tuk a si ahcun zeitik hmanh ah Pathian biathli biathup na thei kho lai lo. Pathian biathli biathup theihnak hi zumtu hmasa pawl ah nikum ah khan Glenview ah CBC pastor pawl le missionary pawl le evangelist pawl Mirang pawl nih tinṭan a kan pek i Mirang pa nih a chimmi cu kei cu voikhat ka sermon lai ah hin a ti suimilam 50 in 60 lakar chung i study ka tuah ee. A cu lakah kannih cu sermon lai ah hin thla zong cam huaha loin kan rok sermon ciam hi a ṭhing kan i rinh hi Thawngṭha chim ding i kan dir tikah aa phuang lo te tawi te te kan chim lengmang nak i kan tha a chiat tuk caah a si. Cucaah zumtu minung tampi nih nifatin Pathian bia kan i nunpinak ah Pathian bia kan nunnak i hmual a ngei tluk zat in a ngeih tawn lonak a ruang cu Pathian bia hlathlai kan daithlan tuk ruangah a si ti kha nihin ni caan ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah Pathian bia hi nifatin kan nunnak ah a takin kan hman a herhnak a ruang le kan nunnak i kan von hmannak dingah kan i palh tawnnak a ruang Bible a ruang pakhat a ummi ṭhan zei dah si ti si ahcun luan lakin an tuaktan. Pathian bia kha luan lakin an von tuaktan i tahchunhnak pakhat ka von lak lai i Thawngṭha Johan a ngan pahlei li a hme pahlei hnihnak ta kha Thawngṭha Johan a ngan pahlei li a hme pahlei hnihnak ah cun Jesuh nih zeitin a ti? Jesuh nih a ka zummi cu keimah ka tuah khawhmi nak a let in an tuah khawh lai tiah Baibal ah kan ṭial piak. Ka tuahmi nak ka tuahmi nakin ngan deuh kha an tuah khawh lai tiah a ti. Cucu an i lak ciammam i nihin ni ah Bible a hmaan tein leh hmasat loin hi Jesuh i a chimmi hi zeidah si ti tuaktan hmasat loin an i lak i kan hnulei ah kan Laitlang ramri a simi Mizoram ah khua pakhat ah mithi thawhter dingin thla an cam. Nang van theih Mizo tadin a vei lomi nih cun nang van theih men lai tiah zumhnak ka nei i evangelist a si. Jesuh Krista in min tiam to angin min ring ani chuan keimah ka thil ti ai nasa zawk in ti thei ang a ti alawm. Chuvang chuan Isua ringtute kan ni a, mithi mi pakhat lo thi mah sela tinung thei turin Isua Kristan thu min pe a ni. A sermon mah mi siseh an ti. Pakhat pa a thimi kha biakinn hmai ah a ruak kua bakin an i zonh in kalpi. Cuahcun cu evangelist pa cu thawngṭha a rung chim ciammam i sorry cu evangelist pa cu biakinn chungah cun thla a cam ciammam i a rak chuak ṭhan. Lalpan min hrilh a nung ngei dawn a ni. Pathian nih ka chim a tho ṭhan lai tiah ka ti. Okay, ṭha tuk. Amah hruaitu pawl le a kuttang mino pawl nih kulh ṭhu i ruak kuang cungah cun thla an cam. Nung ti lo. Rong lut ṭhan. Nau le nih cun thi deng in an au. Jesuh Khrih min in dam an ti. Jesuh Khrih min in mithi cu nawl an pek nain tho ti lo. Cu tikah Khrihfa upa pakhat cu biakinn chung a rong lut ṭhan i cu evangelist pa cu biakinn chungah kha mithi pa a thawh ti lo caah khan biakinn chungah thla rong cam ṭhan. Thla cam ṭhan i Khrihfa upa pakhat pa nih deacon pa nih Sayapa, a nung kho lo. Zeitindah kan ti lai, kan ṭinpi ko ne lai maw? Evangelist pa zeitindah um? Leng i rok chuah zong hi mi mithmai ka khap lo e ti. Cucaah nihin kan nunnak ah Pathian bia a tak i kan nunpinak ah le Pathian bia kan nunnak i kan hmannak hnga ding ah kan i pal tawnnak a ruang cu Bible kan relmi hi zei kong dah a chim timi le zeitin in dah a sullam a si timi le zeitin in dah kaa nunpi lai ti tuaktan hmasat loin na nunpinak hnga lei a pin lei lawnglawng na tuaktan lengmang caan nihin ni ah asilole asilo Bible a phi na chuahnak hi si. Mi ṭhenkhat le bang cu pu fa men an hnam nan pu, khup fa men an hnam nan pu, no in fa zong hnam nan pu i hnam ṭhawl in nan ṭhawl i an dam bal lo. Ka mit in ka hmuh, ka hna in ka theih, nan pawng ah ka dir. Asinain nan dam maw? Dam naisai hlah. No in fa cu hnam a si lo te. Bible ca i luan lakin nan tuaktan i Jesuh Khrih nak i thil ti kho deuh ah nan i ruahmi hi nan palh tuk cu te. Zohhmanh, Jesuh Khrih nih Johan a ngan palai liam he palai hnihnak ah ka tuahmi nakin a ka zum in nan tuah khawh lai a timi hi khuaruahhar thil cu siseh law mi tampi nih mithi an thawhter cang lai i rili cungah an ke an kal lai, thlichia nawl an pek lai, a dai lai i khuaruahhar a phunphun pei an tuah lai cu. Nili zan maw si ning a zan dik si pastor pakhat nih online thawngṭha run chim i cu ahcun damnak ti kha si zita pu te kha aa lak i mah hihi thla ka camh lai i Zoom in thawngṭha chimnak ah khan si mah hi thla ka camh lai i nan ti bak kha wine haw ah aa thleng dih lai nan i kenmi ti kha wine haw ah aa thleng dih lai ti si. Mah cucu ka zoh ko. Van aa van cam cia mai tau cia rawh. Ding cang u. Kawl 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 a si rua kawl holh a hmang i ding cang u ti seh. An von din i ma cucu dah ngai ka ti a taktak zong a si maw si lo cu ka thei lo nain waiho cu a nam taktak ko e ti an ti. Aw. Jesuh Khrih nih vawlei a len lio i thawngṭha a chim pahnak ah Pennak kong thawngṭha aupinak ah a tuahmi khuaruahharnak a let in a tuah khotu vawlei cungah mi zei bantuk pastor le evangelist le missionary ahohmanh an um rih lo. Van tuak hna lo mi ṭhenkhat cu an thi dih cang i hodah a tho ṭhan mi um? Naite ah khan Facebook ah an ron ṭial i hmaan hmaan lo cu ka thei lo i khika lei ah minak pawl umnak khua lei ah si rua. Pakhat pa nih hri ka ṭem mu law ka phu mu law ni thum ni ah ka tho ṭhan lai ti an phu mi tho ṭhan ti lo e ti an ti. Cucaah cun Bible pakhat hi na relmi hi zeidah a sullam zei kong dah a chim timi tuaktan loin nunpinak lei ah kar na hlanpi colh a si ahcun naa palh zungzal ko lai. Nihin ni ah hnam na puhmi hna pawl nih khan hnam a si lo a hmai ka khah lo caah pei kaa umter ko cu ti an ti tawn cu nau rak ngai na lih le na lih kha rak chim ti hlah ti kha nihin ni ah chim ka duhmi a si. Pathian bia hi a tak in na nunpinak ah luan lakin na tuaktan a si ahcun a pingpalo le a pingpalo a phi na chuah ko lai ti hi nihin ni caan ah van chim ka duhmi si. Nai cheu hrawng si cang i tawi khawhnak in ka van chim cang lai i Pathian bia hi nifatin kan nunnak ah a tak i kan hman a herhnak a ruang cu zei dah si ti si ahcun Pathian bia cu mi nun thlengtu a si. Mi nun thlengtu a si caah keimah lila zong Pathian bia nih a ka thlen i kutkhatnak Peter a ngan pakhat a hme pakul le pathumnak ah a biatak hmangin hrin ṭhan kan si kan nun thlen a sinak kong kha a kan cawnpiak i cucaah cun Pathian bia hi nifatin kan nunnak a tak in nunpi a herhnak cu mi nun thlengtu a si. A pahnihnak ah ṭhan ṭhan a kan ṭhantertu a si. Voikhatnak Peter a ngan pakhat hme pan a ngan pahnih a hme pahnihnak na zoh a si ahcun ṭhan ṭha a kan ṭhantertu a si. Ni caan ah Pathian bia a tak in kan nunpi lo ruangah zumtu kan nun hi a mui a chia i zohchun awk tlak muisam kan ken tawn lonak hi Pathian bia a tak in kan nunpi lo caah a si ti hi. Baibal biathiang i a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Pathian bia cu kan nun thlengtu a si. Pathian bia tak in nunpi a herhnak a ruang cu kar kan hlannak i lam kan pial sual lo nak hnga ding caah lam a kan ceutu a si. Salm 119 na rel a si ahcun kan lam caah ceunak a si. Cu Pathian bia lila cu kan nun ah luatnak a kan petu a si. Cu Pathian bia cu a tak in nunpi a herhnak a ruang cu nifatin kan ton cuahmahmi thil kongah hnangamnak a kan petu Pathian bia a si caah tak i nunpi a herhnak a si. Zohhmanh nihin ni caan ah thonghnih le kum 20 in kan ram ah COVID-19 nih a kan den ruangah rianṭuan awk Hakha ah a um lo. Hawinak cun letama a ṭuanmi khuate lei in letama ṭuan dingah a hung kaimi kan unau ṭhenkhat rian an ngeih ti lo tikah khuate lei ah an kir ṭhan. Thonghnih le kum 20 le kum khat kan von phan i hi bantuk ralkap nih uknak hramhram in an lak ruangah rian ṭuan awk aa i ramtang ah tampi kan si. Cu chapchap ah Covid nih a von kan den tikah zeidah aa tang ti cun mangṭam a tang i atu hi chungkhar kha ṭhenkhat hna ahcun mangṭam nih a kan den cuahmah cang. Nihin ni ah ei awk ti le rawl i cawknak ngei loin khuaruahhar vansan sang in innpa chakthlang do a cawitu chungkhar zeimawzat kan um cang. Ramdang um lo, ramdang i a ummi unau ngei ve lo le bang ahcun kan Laitlang i khuasak hi a har ko cang. Thawngṭha chimtu ṭhenkhat nih kan ngakchiat lio ahcun kan nu le kan pa nih arti pum khat kha unau an kan cheuh an ti. Nihin ni ah a tak in kan ton cuahmahmi cu fale pathum ca arti pum khat a kiomi chungkhar kan tampi cang. Cucaah cun nihin ni kan ton cuahmahmi thil zoh ah hin atu hi mangṭam kan tong cuahmah. Asinain hi lak zongah chungkhar khar lungrual tein Pathian sin i thla kan cam i lunglawm thanuam tein kan ngaimi kan ei ei awk Pathian nih a kan pekmi ti le rawl kan ei khawhnak a ruang hi Pathian bia a tak in kan i nunpi i kan nunnak hi a tak in kan hman caah pei hnangam tein kan um a si ko cu. Cucaah cun Pathian bia hi a tak in naa nunpi a si ahcun na nun hna a ngamtertu hna khawh a si cu ti hi tuzing ah chim ka duhmi si. Pathian bia cu a tak in nunpi chimphuan a herhnak cu mi nun a thleng khotu a si. Huathnihnak Timote a ngan pathum a hme palai ruknak na zoh a si ahcun Pathian bia cu a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si ti. Cu Pathian thawchuah hnawhmi a si lengah a tanglei ah a run ṭialmi cu kan nunnak i nifatin kan nunnak i kan hmannak ding kong kha a run ṭial. Zeidah a run ṭial ti si cun Pathian phungbia, Pathian phung le lam kan hngalhnak hnga ding caah mi va cawnpiaknak ding caah a ṭhami si ti. A pahnihnak ah nawl a ngei loin kan rak umnak, kan nawl ngei lonak le kan dik lonak vialte a kan hmuhter ṭhan i kan nun a remh ṭhantu a si a ti. A pathumnak ah zei ti si? Dinnak lam i kan kalnak hnga ding caah kan nun a ṭhantertu, a cawmtu Pathian bia hi a si ti hi nihin ni caan ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik point panga te ka van chim ta lai i ka van ngol lai. Pathian bia kan nunnak ah nifatin kan nunnak i a tak in hman a herhnak a ruang cu Bible Pathian bia cu mei he a tahcun Jeremiah a ngan pakul le pathum a me pakul le pakuanak na zoh a si ahcun mei he a tahchun. Mei nih cun zeidah a langhter ti a si ahcun cawnpiaknak deu kha a kangh e ti. A pahnihnak ah zei he dah tahchun ti cun sobul he a tahchun. Sobul cu zeicah dah kan hman ti a si ahcun lung ngan pipi zong a khuai i thir a cang taktakmi zong rawh i nem cikcek i dennak ah a ṭhami sobul a si. Cu sobul he a ron tahchunhnak zei a si ti cun a lung a khawng taktakmi minung kan thinlung zong a khekhuai i nem taktak ah a chia i mi ṭha taktak i thleng khotu cu Pathian bia cu si ca si. Cucaah nifatin kan nunnak i a tak i nunpi a a herhnak cu a si. A pathumnak cu ceunak a si. Pathian bia cu nifatin kan nunnak a tak i kan nunpi a herhnak ruang cu Pathian bia cu kan lam a kan ceuhtu Pathian bia a si. A pali a palinak ah zei a si ti cun Pathian bia Bible cu rawl a si a ti. Psalm 119 a cang 103nak le Jeremiah a ngan pahlei nga hlei ruknak, kuatkhatnak Korin a ngan pathum a hme pahnihnak le Hebrew ngan pahlei nga hlei thum hlei linak le kuatkhatnak Peter a ngan pahnih a hme pahnihnak na zoh hi cun rawl a si. Cu rawl cu zei rawl dah a si ti hi cun hi Pathian bia cu zei rawl dah a si ti cun thlarau minung kan thlarau a cawmtu rawl a si. A donghnak bik ah Pathian bia cu vainam he a tahchun i Efesa ngan paruk a hme palei sarihnak ah siseh, Luke thawngṭha ngan pali, hme pali, hme pariat, a hme palei hnih na zoh cun rawl he a tahchun. Cu caan nihin ni ah Pathian bia a tak i kan nun kan nunnak ah hman a herhnak a ruang cu mei a simi, sobul bantuk a simi, ceunak a simi, rawl a simi, nifatin kan nunnak ah Satan raldonak ah a ṭhami a si caah kan nunnak hi a tak in kan hman a herhnak a ruang a si ti hi nihin ni ah chim ka duhmi a si. Lawmhnak tampi kan nei. Thawngṭha bia kan chimmi Pathian nih kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tampi ka lawm. Tuzing Pathian bia kan chimtu Pastor Tawng Za Thang cungah tampi lunglawmhnak kan ngei i ka caan hmangtu nan dihlak cungah siseh, ramchung ramleng in a rak zomi zumtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha donghnak ah lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh i cu thlacamnak in pakhat le pakhat kan i bawm rih hna lai. Zarhkhat chung atu in caan kan hman rih lainak vialte zongah thla kan cam piak cio hna lai i a zawfakmi hna ca zongah siseh, thla kan cam lengmang lai i cun atu ah hin sizung ah ummi sizung tikah kai Carson Hall ah kanmah Khrihfabu member chungin ummi Reverend Thong Dun le a chungkhar si hna seh cun Pi Thet Cin kan tar pakhat kha COVID center ah cawngh lio si ve i cun inn ah ai cawngmi kanmah member chungah COVID in a zawmi zong chungkhar zeimawzat an um rih hna caah an ca zongah khan kan umnak hmun cio tein thla kan cam rih hna lai i dangdang ka chim cang bantukin a zawfakmi um tik zongah thawng kan thanh lengmang hna lai. Hmaizarh Bawipa ni zing zongah dam tein ahohmanh bau lo tein kan i tong ṭhan hna lai. Cun zarhkhat chungah karlak ah Bawipa nih rem ti si ahcun thaizing zan ti bantuk zing ti bantuk zongah siseh Pathian bia toi tein study tuahnak zong kha kan peh ṭhan lai i Pathian bia in nikhat hnu nikhat thazaang kan lak lengmang lai i kanmah cio zong lockdown chung zongah hin daithlang lo tein kan Bible te kan rel hna lai, thla kan cam hna lai i pakhat le pakhat thla kan cam piak hna lai. A dangdang mission rianṭuanmi hna ca zongah thla kan cam piak hna lai. Cun atu ah kan ram ca zongah thla kan cam lai i thlacam awk tampi tu lio hi um lio si. Thlacam awk biatlangpi tampi kan ngeih lio si caah lockdown chung i kan caan hmannak hi dawr kan von khawh lo zongah lo kan va kal khawh lo zongah hin kan inn tein thlacamnak le Bible relnak hal in caan hmangpi lengmang hna usih ti kha kan vun sawm ta kan duhmi hna si. A donghnak ah keimah thlacamnak in kan tuzing kan caan kan onghter hna lai. Kan daw biktu ka Pa, na min kan in thangṭhat ko. Tuzing caan zongah nangmah nih online in caan hman khawhnak kan pek i ramchung ramleng u le nau zumtu vialte hmunkhat tein na bia i hrawmṭinak, thangṭhatnak hla sakṭinak caan na kan awnh rih caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, nangmah thawngin hi caan hi hmaizarh lei zong kan hmang kho rih lai timi ruahchannak kan ngei i nangmah kan in bochan ko. A karlak ah ahohmanh zawl a fakmi um lo tein ding tein hmaizarh zongah kan i ton ṭhan i hmai Bawipa ni ah na bia kan i hrawm ṭhan khawh nakhnga ding ca le nangmah kan in thangṭhat ṭi ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa, zarhkhat chungah a zawfakmi hna vialte zong nih damnak hmu hna seh law tuzing i zawtnak ruangah kan sinah ai tel kho lomi hna vialte zong nih damnak an hmuh i hmaizarh ah an i tel khawh cang ve cang nakhnga ding caah thla kan campiak ṭhan hna. Tuzing ramchung ramleng in na bia i hrawmmi ka hmun caan a hmangmi zumtu mithiang kan dihlak kan cungah kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeihnak, Pa Pathian i dawtnak le. Thlarau Thianghlim i hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin kan cung cio ah um camcin ko seh. Amen.